video kali ini kita mau unboxing Oreo. Bentar. Oreo Blackpink. Jadi kita punya Ketemunya di Indomaret. kita punya 4. Mulai dari kita siapa? buka. Lihat dulu bukanya. Unboxing nih, apa unboxing? Oh, Pelan-pelan. Kita tutupin dulu. Ada dulu. Jisoo. Berapa tuh? 2, 3. Jisoo. Jihan dapat Jisoo. Yang kedua aku mau unboxing. Cantik banget nih si Jisoo. Ini kan Jisoo. Jadi kita dapat satu. Nah, tutup. Iya, nanti kita tutup dulu. Tutup. Jisoo lagi kak? Apa sih? 1, 2. Double lagi. Member kalau ada yang dapat cancel ya kita. 1, 2. Gimana sih? Dapat double. Mana Jisunya tadi? Tutup. Kali mah. Oh my god. Keren banget. Lagi setelah pangkal kita. Nah, mana aja? Indomaret yang parak siring. Nah, kita ambil ya, tuh kan mana? Ambil foto kerja satu. Itu Mana hanya untuk bukan. satu Rose again. terus again. Ada yang dekat SMP 10. 4. Nah, di Indomaret situ. Nah, di situ. Nah, kita dapat ini. Mana lagi Jihan orangnya sih? Tuh. Kita dapat on darat. Kita dapat ini guys. Rose full dan Jisoo. And last list. Pertama kita dapat ini Jisoo. Cantik banget. Ini dia berteman, betul nih foto yang kita ambil, jangan ambil. Tutup. Kita berarti yang belum dapat tuh yang mana ya? Udah dapat semua, yang belum dapat 6, 8. 6 tuh Jisoo yang kada makan Oreo. Iya, unlock. Udah. Kita belum. 1, 2, 3. Hah? 4 kill anjay. Kita coba ambil dulu foto. Dapat 4. Bentar, Jihan ambilkan tas ayam warna hitam. Bentar. Yang mana, yang marshmallow atau yang mana? Yang Ya. Nah, kita makan. jadi ini aku pengen unboxing ini. Ini tuh isinya foto card semua guys. Ini ada masker, uang aku tinggal segini loh. Ada uang bau. Tinggal berapa gitu. Cara yang Blackpink. ada Ada yang NCT. yang Siti sama Blackpink. Ya. Jadi ini ada PC-nya, ini ada yang Lemonilo aku punya 8 kalau nggak salah. Jaemin aku dapat 3 ya guys ya. Nih. Si Paul suka mana kan? Iya, NCT. Terus Renjun aku dapat 2. Sama. Iya. Renjun dapat 2. Ini ada. Heichen dapat 1. Chandra dapat 1. Ini dapat 1. Jisung sama Jen. Yang aku belum punya tuh Mark terus sama full member. Ini official semua. Tapi ambil satu. Bentar, terus aku pengen lihat yang foto card Itu. Black.
Tara guys, ini banyak banget tuh. Ini berapa buting kita udah 12. beli? Tuh. Hah? Pertama 4, terus nih 4. 9, 10, 11, 12. Hah? Maksudnya? Bentar nih, kita rusak. Bentar, kita beli pertama 4 lah. Batu? Beli 2. 2 lagi 6. Batu? 2 pulang. 4 tambah 4 8. Apa? Kita beli 4 satu loh. Ini 4 loh. Nah, terus kita ketemu dari Shopee ada 4 stoknya jadi 8. Nah, terus beli lagi ini. Nah, bujur 12. Gila nih guys, banyak banget kotak-kotaknya loh. Ya iyalah karena fans Blackpink-nya, guys. Aku nggak fans Blackpink sih. Yang pertama ini, Gitu. nge-lag. Kita dapat 2 yang ini. Terus yang kedua, aku ada dapat Jennie yang lagi makan Oreo. Yang Terus aku Lisa dapat Lisa sama dia. 2. Terus aku dapat ini 3. Oh. Terus Jennie yang polos 1, Rose yang polos 1, terus Rose yang Jisoo yang makan yang black Oreo 1, sama Rose yang pegang Oreo. Bye. Bye. Banyak bunga.